onda da se sjećam. Sada? Ne, nemam ništa u planu. Naćemo se ispred. Joj ne, imam da izađe ovo ruku za sređivanje. Angele, a Logan aj? Idemo čim se probudim, može? Okej. Hvala Mina, super. Snimaju vas babi, brate. Opet mi ide krv iz nosa. O, daj se sjetim. Šta ćeš ti? Rodeni boje, možete mi molim vas obuzat u debelu džukaru. Ispričavam se, ali vaš lakavi rozi štakor napada mog Ozija. Za tebi debeli. Ajmo Ozija, pustimo ovu džakušu i mešanca na miru. Sjedi. Royal, sjedi. O, rodeni boje. Hvala ti za cvijeće, Nigel. Predivno je. Ni približno lijepo kao ti, princezica moja. Znaš, mislim da se još nikada nisam ovako zaljubio. Nigel, tek smo se upoznali. Zar ti ne vjeruješ u ljubav na prvi pogled? A, valce. Jesi li za ples? Hajde pleš, čero, hajde. Kako plešu? Je li to kao san? Ili sam ja stvarno pronašla svog princa? Čovječe, nemamo što gledati kad Englezi imaju samo 5 programa. Chloe, kako je bilo sa zgodnim princom? Zgodnim princom. Hoćemo detalje? Sve detalje. Bilo je savršeno. Odveo me u stvarno predivan restoran na romantičnu večeru, a onda smo plesali bace. Baš mi je drago da si uživala. Ali sutra mi prelištala na London Eye. Možda bi mogli popodne. Nigel me pozvao da idem s njim u obiteljski dvorac. A još kad mi je rekao da sam njegova princesica, nisam mogla reći ne. Princesica? Nigel, kuća ti je stvarno predivna. A sam ja vjerojatno loptu. Oprosti. Ej, Jasmina, šta ima? Šta ima? Sad je već 4, a mi smo da trebali naći u 3 i ići skupa na London Eye. Mina, stvarno mi je žao, a svaka mogla si vjerojatno bi mogla doći za sat ili 2. Zaboravi, samo ću napisati članak. Čujemo se.